Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Мнение. Фекер. Прислушаться к мнению. Фекергә ҡолаҡ һалыу. Прислушаться к мнению. Фекергә ҡолаҡ һалыу. Совет по правам человека при главе Башкирии призвал прислушаться к мнению защитников Шихана Куштау. Башҡортостан башлығы янындағы Кеше хоҡуҡтары советы Ҡуштау Шиханын яҡлаусыларҙың фекеренә ҡолаҡ һалырға саҡырҙы. Совет по правам человека при главе Башкирии призвал прислушаться к мнению защитников Шихана Куштау. Башҡортостан башлығы янындағы Кеше хоҡуҡтары советы Ҡуштау Шиханын яҡлаусыларҙың фекеренә ҡолаҡ һалырға саҡырҙы. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».